Bemuna sana bano mwanchu omurigereri bigeta seni gitu kia Amazing Voice of Victory Media. Ali tukulia Teach Kabere Chumaine. Nabonte gete tuchaka senjere ya bene omurubiri ito mwanche tebo tambo kola twa amono yominto Edward Ahondo. Omurubiri yoko kunga overoli wobugwi. Atukuri aratu achikire omugani tuyikire menye studio gayigo mugako mya kabisa mugaga moto yero nabono jingo muri ndikura bona bokumetinga mugaka kyori moto yero yega mugako oliya nabono chinga ubusubwa emburunge bole igo nabondo to mugaka ngukwani byoli Yamusa Takyo gete ora kwani Christmas buya Ngongo gete kyagara anyorga bagani Ono rende Biya mana sogo. Ngagi Christmas kia rengi Christmas ne ya goira. Christmas biya kia erete. Kia erete biya. Bimoro sana. Ono always bari girit kurugari badako mananga kero kendenga Justin yoyito Justin eromo gedikyo ya baretera se gitase ngito kia Amazing Voice of Victory. Otari wancha omanya bari girit bana batainga ainimo. Ditanga ni pinje na batainga Justin moyo mwana gotangu mu na sport. Na otari wancho batainga ainimo. Inche mkoro kwa James Uyise okemwa enka ya wo James Uyise okemwa ngayire enka ya ne iye gotoka sakoro bukera kera nya cheki mwinere sambe anya cheki aino mubasi nkino mubasi abandanga serikali nzobere ya serikali seite bimo sana ndinde diso asamagana ya serikali bimo sana asengenjo yugo chase gitase ngito kia Amazing Voice of Victory ono amanganale ababintu barabere bakototera chintu de chinyinge kurumwa ko gachagete bakabondo chenga omwaka ngo chikwerol nandagende kyukuminga nayo ukuru mwako yigarero asense media ya overall bububwi imetenga wetera mange sana rukuwa ngo musawo moke na wakinire baka wikire chinse chiga lidukuria na bontegete oru overall asenjere ya bene uchi asaba ligere libaito bonsi ipi amona abategere libigata seni gitu kia Amazing Voice of Victory otari wancha ora ru overall bwawo buna wakine kurumuse wikabono yamona baralia kuruo kina kwane Wana kinete nyumba ya atukemwa aba ari kuri bukerubo yo bandera kabya utatiga sukuru yaro mbaye manyete mono egasiane nare kuri sikyon yimo sana yani asenjere ndichi school nore aba yuri ba watanga mba maite mangana school gongu chidi school na kete kamereria ekera na abeyo omuntu imyaka ya igatwa very good nkarora na ari kumanya gusoma ebuku yoka oya ari korobia na kete kamereria ngasoma ake nganyona amanyire gusoma ebuku amina wono kurugerio nkabwatira ringana Nyasaye koboko ngachaka kulikwana na ngachaka kurariguna abandi ngachaka kulimanya Nyasaye nagaro naende gocha kobaro amina ono liswali nete tukuboneri gade nabo tumugapo ndeiga magara rumambo leo nabo diribuli kubwatiga ugotureka imedenga wikabone gayo oturegete ndibona ugotureka kwaide wakonyora Igona arenga omokareri ase kanisa yane ya PH ase myake menge na tigante benga igona arenga na bwato bukristo bw'umubiri ekiara kunyatinda mumanya Yesu abo ona arebo kore ibe binge sana Bibi otomani byanyorete bibi okurwa na kisegi bibi byo yani ya oboge kina bamura bande sabuchimbe ncyanyorete amarwa arona yangete kera na aro cyabwata mangana amabe aroti tinya soeti maduchi tukunyo marwa amina bono nkagendera gukora imirimo ase ekanisa
bakanyanja nkaba omuntu omuya basi ase kanisa nakorete oburwani emyaka emingi bona abwo nawe yarenge nawe nkocha konyora nga bona bankone kuigwa abantu bawukwana lingana yogotoleka bona ndigino ugotoleka nga kibona gukali ugotoleka nkiki ko ugotoleka utatigo kumbwate nje buna inyegere te kanisa yani ya PG hombo rungeni ugotoleka niki basi ekero nachete konyora ingana lyogotoleka ibona kumitsan nkanyora narengare mwaka kyo bono gocha konyora lingana eri lyogotoleka mwaka kyo ogocha kwanya lingana eri lyogotoleka ni nyorete mwaka 68 tare 67 yari ngumutienyukane 67 na nyorete gotoleka kule bantu bana bakinde bono na ninde mbwata abantu abana bono nyempatatu iga nari nanyorete lingana lyogotoleka ekiagera korwa bono inche n'omong'ina onyara saitani oretira mang'ana makomu twachakire kuchandana bono nanje tamabere sana kankomotebire tamabere ndiere utanga likinyeni bono kaba omuntu nkogira okogenda ogira pe nasoka nagenda omushaito orengo manene nachakera number 1 nachigokorera number 6 gutuwa 7 abamura bono kana koita chigwikibere ndari korera nyombe iyi okire tomongino ogire karali omwajumurigire uroji buno bwaga batabanga erege chinga kigete akagira omongina gono gweta mangana akagira omongino enga taramu amabere niga mutangaria obukumanesuguma bombe zatana na somo gakato eresenga njire bona akogira omongina indika agodia kogira omongina erinde airane ase nyumba mugaga indika agodia kogira omongina wana ekerangire tengejeyo nabego tiami bati omogeni ocha ekero omogeni acha lirorio yonko bumiya omong'ina nere obumiya oro sienda girengia orete mesa twaragira n'omogeni twamusabira omogeni agosoka natara abasiriki baminto bandageire obwanchani obusaitani obosoyeri ororo nanyora twakwanira komo amina sana iko yani omusandi kera ari gocha ekero moidi agocha naliyo omogaka akanyora chinga kichindonge amongino obisa obugitirianda bwabo yagera omubanga ababwe nabuya nayo mwanchi murige ni maedenga nyombaga abo ngocha kero kende ngocha muri mwabachane njira geteiga tamango kobisa obugitirianda bwino enjire lyo mogaka abisete ekagera abakagendera bona bandingira naso mogaka nandongera sense mendenga bono ogotoleka kero waso ime yago ngiye kabwatia bono ekero ogotoleka waso ime yane na bwate ibe binge kibasi chikanisa nkinale kugacha igaikekero kango chirwa omwari gumutieni litukerio apie chito kuloka assembly tokora sadaka chonsi pi umupasta twamwabuna umusaro ye zawadi ewa wono nkaleta kibasa kinyinge mutieni oyo nkabuga ko ngale silingi ya 50 ngoleke bandigie sabuni ekiagera kibasa liye karo kene gitongoro ke silingi ona kiari gotio ekere nanyoro irire chonsi pi egento nakorete saitani agantarira aganteyo no gento gokora wono igete gete kwa Rusia kwanye kile 80 kwa Rusia 100 kwa yetika kana ikaramu yande gachaka gokora gimitienye tato kuna hiyo satara nyo kuibaji basikanza ngaibaji basichie kanisa necheke ombeke tuwa gwate nalo tokatebania abantu batatu ntubona kato tukuba silingi 300
Bono intubuna tora banene banta batato. Ini jintu kagawo. Intubono tu tenene teke yenteke. Intubo ego ika December tuaru siringi 500 kero month. Abande tu abaisa to isa siringi 300. Ekare yesa ko nyora. Abante abia kwa kaniki teni chabande. Yeso ko nyora. Yeso nyori. Ngagende kanisa ngaka na siringi 300 nkabasaba mabera. Amina. Nkabata imonya bere nkero moibi umusigari uko ku Yesu na nyorete. Nyabere. Kibese konyana ayire je kanisa each 300. Abandi bakati bimbiya abandi bateba n'obulimo. Eke umbekeli kagenda ngatebya batatu kwa wasindo bugima bwane na eke umbeke byonse. Okateba toyekibese kitori ayeto gotige igobono to basa kubatebya igobono kwa ayibono kwa berumia ngabatebya igotinda rosi bugima igongo tenena batebinga kibese ki igubuna na ari gukira ande yabere bakambwa tesa ke bakataka konyita mangana bera oyo ngabakana ha ya muti bakantiga ande babakari tindi ko bateba nga nabatu wale kuyona inu inje bwekana inje bweka umugakina ari ko Rusia anje yesanyora ko batora bakati ko dore bakantiga ono ngatinga sala mabere ke umbeki kibase icyo ekerena basala mabere ngabatebinya bere abandi bakateba twakwabe kwanyori ngento togetiga kurwawo nigendege Yesu egenteke obaho keroka Yesu na egento Yesu kurokwege Yesu anye kumrokege bamye kumrokege ono ekero igotira kuri vini gendera kabisa gendera chinga kini chao ngenda sako kumuroni abagere bakanyore ngitiende yani tetebe ebuye kaine na benga ni sese lakini sese ni ntamba yake egente ikarukyo kire kiengake lakini omunwa rona bonga naiga yani ma keba anketa baile mesumeno egete igoronas ke hungi egente kyo ba ke minyoki baga ke gasoe sitonyaro ba ke minyoki ahumoron omoisa wagaye ekere baita bakamayi karanse ke umuntu ga bakareto moyo bakanyenya bakabagana bagakora pi niko negeriyo egente tubona ngo watebinde bona nkamanya kukuminga egente keke sisi nkamanya kubabuli nkoli moli bakantebya ya ntolikolia nkinto bwatenge bitogorera ngento kiya tumogore yente kana mpa keminyo kijombo basubwai umusani wanagantebya egenteke igotokora skirisi bona kubwate risi ye egenteke ni tari ya yoro kwe purukenge very good bona purukenge yibona bakarosi risi yani bakabutora nekero montaji kolosi risi bona musani uyo no mogere nkamubuli bono kaki bona kirisi eti kuna mwala ganaiga nande ndoche mule no moyo sana nkichiko bakonya taimo mwako kuna bono uleiga ora sigwe yani nko irisi ei to bera ba yoko gedaka irisi ene yakoleta mali ugotenenka yani gutwara kibese kinyinge paka abantu bakuwa ibo bara kuwa kuri kwelinga nakiatenenka kibese wakiko busi buna masinga koruse yani umuntu yoke ndosangiro lya igariyo umuntu yorengo mutakaira nakiatenenka basi nkarwororo inkaibunga yani yakoleta mal ngai Saitani agantebinga bona ino nyaye koleta mali
nkamutebi bono nankonya lakini ancherisia ya mulende nanche ndu arama intu arama ati ya no musani one onko kwa elisi inka yerusi bogere nka yereth maria gacha akangama chiko elisi ye kurukenge akangama chika gantebiga elisi ye teliko twelwa lichiko nambe yemo elisi teliko namba ibere ko kutibosibia ronyi eyo yo kura yerusi ko beka ronyi elia elisi kobeka ndiko chikobeka tebuka maji namba isato igona liega kwa legas ngakora ingati koganya chibes ingati koganya chiombe wapi ingati ko inyora kilicho ingirina atikete kaisato ngati koganya bwa ajabuya ngati koganya inyaga ajimbuya kabisa amenyabuya ngati koganya chibes sentene abantu bankumi obegia ngingi ngati yani kama nyako umo taka komuyere ingoti koiwa se ingoti koiwa eke barua kera seget tigange enda kole eke barua ingo ikanchero mo ayoku na irana umongiro manya kumburi ona gakikwa irana omo ayoku le tima yetinga inkinale ko chikonyoranchira onyorega kulitangana kwa denga kwa mumwele Yesu bono kwa tolikire kabisa nare kumate majira okonyana mutu elitira toleka okay ndiye monsa bona ngo bateria mangane konyatinda toleka bono inkamanya kuruororo na ira na gojaka twakogenda mugondo kulima ngwaka kabere gatatu na rosi andiro musinare elisi kwa choga ya witire burukenge burukenge elibono yanyitire bona kare yesa konyora mwaka usina nane karo usina saba mutinyukane burukenge ina nari arwe to mubuko na kayimtecho kaye tubuta kare na tubuta burukenge elia tinguri cyane tikairana toga kolega sino monyira to inkole mantari koros egento kiriko nyembwate yakonye oke bombate gento geponyita bono emyaka ibere ya yarire kanko na kuruo barali obu nario mogera go antebi musani ono toregete nario go antebi egento keria aya ba ko egento otame kurwari ogendeka tonyora be soja kuya konyera egento kerio ke yoge yani go kora tomo ya gokora pi buruka ngari na bayaringe bono kurwa huna bonde degara singi jichinsa duskiwo kibosiakega akurwa ne buruka ngari kwatigire gwa manye gwa telu go gwigento keria gwa torekire kurwa bonde dengubolinga gesotoleka kwa berbo no muntu gwa torekire kima na riri mawe na kungaini gori ichi burukenge na kibono rujugo gwa kurwa bakabonega korwe kare kiye santolete buna na orogetie bibia kera chingenjo akomo ngino na bana ale komo girero rukima na musabeta mabera mangi na nyaberete yani yasakare to molembe minto bogo kumia korwe kare kyo na goikaiga igo nyanke te Yesu amina Yesu nere na ende ibi bia ne bionsipi yona bisangerere kurwe byo bwana kotoro chama da gere kuchi kabibe ka somo sarabo Yesu kama da Yesu nyabere nsibina manyinga kuru Yesu ansibet akatoba ngani minto ngataka korosio bugi mwabura ne sinare okoro botomani sinare koiba sinare okoraki ore kimboli kia tata na ale kwa kemelembwe na bachora lisampwa chosi atiko mboli nkana chosi kagenda kamusaba mabera pode leo mwere gata chitu ikiranga na okora senjiro chibiro bya tunyegia mangana mayingira so ajisa isatu indo gende tande ngubol kyo mwere iga yororo na kyora te yumuntu uri ukurigere kurugari iguru yugutoleka atike byakora kerekere yonda ambateringa
anja Yesu mutori Yesu nabwata obugima amina kubwa kobera ali asali Yesu wa gutorire yoko nyoro murembe kwanyoro wanchani wancha abamino mwakorere gasi ya muno muino abana bawo Yesu no mwarimu ukorokereria ikegwenera takoba nabona leo kuendelio. Asante sana. Ase point ndio mwori asinchise chitu minyogeti ni maidenga no bwate abairi no bwata basani nana abako tengete kura sensemeri nditi nyumba gari abantu bali beti mwelionsi piyo bari gobo bui mbali bako tengete kuchinse chianziko mbali bako tengete ku Nairobi mbali bako kirase asobu ko bwenseiga otari wancha okwani babere batatu imotara Bueno, intaraba kwania no ngari bagake ekiagara nyum akareye santuliri nanyore tamangana gukimagiga make na kweriba asante sana ekera antoleti igona ange tuweke nyureke gima ekanise kanyanga gagambi kwibina 12 inkango kwango kobe amono mungirone otwale ko ruwa magena tukagaje nyombe nya umuntu agatenena para awayale nanyira para akarutamba gena kerama agatagore ko niyo amabati ya mayonsi pike agakura pi agateba nga naretro muiko mobe umuiko yo mobe ngo salió abantu litukerio ekere akotamagena na watu alenge nchena no mongina tu alenge nyomba magoro bachinsa ikumiga unabona tuko tawateba ninga tuja guchakere ko ni likoma tuitana neiga alingo soka mongina gasokere guchia nanje gasokere guchia nko muboni ngataka na kibono yali ukumanya kontebia ase ngento kwa salirie kenyoro nakikiagara natagure nyumba yao nakikwasali kinyoro inga naretire tini embe yokutoreka bono nga abantu kuchikotoreka bare benga marugo banyu ekiagara bona mangana gukwana yogorori bwane akabasaria bono yana senjene koretire ibi byabo tenene kiri muntu obirorire wateria bandege dokwara okore kebe nande baranga nyasaya akonyire yanga baranga bono nguchuru kumusaba ndo bandege batyo okore bintu bibi batiguo okay bono egende kina kikiare gutagure nyumba omugambi na igweta mangana ayu akaleta baturete bagaikaransa iga umumuro yagacho bono ako tukwani gweta bono lendo roche tinale ko batimo kwani arambora ko bokoi aye inina asali boka mumuro mito lengo aga tena karusia kanchunga chwa aga zungera mari ke awa somore rongi yane kabisa wante rusia rongi yomembe aye numo ku nayo wokwat ya nayo wokwat mo bisa ada gambi bako bwa kai amangana akaba mangana makong mangana kia amangana akaba mangana makong kana mangana akong ngase mukira loja waso era bono ese kana mangana akong ire abagambi bagateba kira umumuro yagateba igona ajetekwa chagonya sai amabati ayo konyararia alikirwo bwarimu yarenge yani mutinyo ina liare ko kuri kibese kibese ndimnango kiriga kore kama bati ayo nsi ndosi ndi atele ndosi nyumbi yebo ngakane abatureti bagateba igatomwa yakingaki na korete amina agacha kaleta amabati akaleta nebundi akarorere kone aliye ngima kabeka amabati ne kwa mngabere ngambo abire bona nawe yarenge gasi ina atari tu iboko sana nje no mumina tu ari gutwirwa amata ngoko mwatore katwatore abanyakinye bachire kubaida nyamwatore ikase nyasa kare taringana nga abana abaiseke mbali kwa nje buna ade nyaro wetu bana abaiseke
Ntuno mwana tu akane tipi abana baitu no bakinete bakateba bakonyora abana imba yani imba agosoka imbogere barachi lakini abaiseke bane go bakinete amatuka amaki ande bale biye inanyorete nona yo abamura bakataboli bakali abana bamenye tewiya yo sara bano gukora bano kami bora sike ora rugwa gure eboro obuya akigimana bali nabatenga na betegere uru amagwanu kya saba mino akiri ndenge nje ukwana eke moiga ekuna ndigia ngunire kya saba ndo bali bingaya aho galia chisemo cyao basiga alikera nyacheki ngagera kwanya ndugutulika abangeni bo bago itete bandori banyakere n'abandabaya lakini aho mwaka dobe umuntu gatulikire mu busubule asasimbe nyasao ye korengana buna aganiri erebene master mbagaso karende endo kwanya abamiro bali bakaresi ko baya maiga erinde nabarana baganga yaya mugako narenga siketa seni kia Amazing Voice of Victory TV and radio amaiga tumana maiga kya saba miro tiampo ani abana bane mwana Zakaria Magaki Sekieli na wai wankwani na Vita mkwani na mwana Tolina na Magata na wai wankwani mwana Busire na Naomi na wai wankwani abarali ba minto na bakwani dia somo nene mono na wai wankwani kanisa yane ya PhD kera wa pastor bane kanisa ngima na wai wankwani kwani umwana wanondo ukoro kumugute na Mary na wai wankwani kwani mambo leo na Chiria kwani Magara abai kwani Joeli na Linet na kwani lina Mama Grace na banda uchumbe ne liwe hapa tigra simaro kwa yabano sasa kutukubwa bonega yonko bateringa ime ya Yesu na obu yabule onde buyensi wanjie Yesu obaire getongo ekeria nande natakuri obugima igoti wo manena abaseni se ereti yaito ya Victor TV asenge incho yoko koira mangana aya amaya agenda guikera abantu baito na bayategerere ekiagera Yesu nero bwatu bugima. Asante sana. Biamana ngakire buya akera abantu abamo obamenyetamo obaigwanene nise kitabu ya sabulike tamangana amaya bunayugo abonde tokwatenga twikire omwelio ase tukuria rero ase oborori ububwi kurwa se kitaseni yitu kia Amazing Voice of Victory Media no bona oborori ngaitenga tuaruro bo omwelio ase omwakoiga 2025 amade kwatenga nyasaye tigabarende kimugutambuka omwaka nyasaye abe amunainwe tumira ndo mwakonde kito cyakari tukuririria cyumaine umwakonde keto cyaka ntu cyake na ndo oborori aseseminde ya kabere oborori burarukunga oborori obonene kigima igobona mwancho barigiriri abancho batere mwezi tikambarigani wiko mwakonde nyasabarende tutambuke umwaka ase injira ya bene kigima endo cyake oborori obonene kigima aso mwaka tucyaka ndoke Justin Umuyo umwana mutangi umumina spora bye tumirane weekend na nekanya sai anjire mugaga tigango tenga rende mbia ona sengenjo yogo chama nyasadi akorende gogo soko kwa ne bantu bakira nipa kwani asante sana. Thank you so much.